Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta ei atrobe huntu ku bosan i e biaha aki pa nos kòmbersá di un tema realmente importante, manera semper, manera ta nos kostumber. Awe nos ta huntu ku señora Mirta Litz Sanchez, presidente di seda. Pero ademas kabesante di diferente proyekto, di diferente motivashonnan, entre otro tambe presidente di Konseho di Iglesia i un di e lidernan di e gruponan sosial ku den e ultimo dianan a bini huntu pa asina manifestá e deseo di pone, entre otro, e nòmber di Kòrsou den un lugá di rèspèt a traves di un karta ku a ser mandá pa Nashonnan Uní i tambe poko dia pasá nos a risibí un komunikado ku nos a kompartí ku bosan a traves di nos programa kaminda tambe ta inisiando un trayekto pa por pone refineria den e kurason di Kòrsou, den e kurason di e hendenan di Kòrsou, lokual ta sin duda inisiativanan ku nos pais tin mester pa por sali for di e situashon ku nos ta na e momentonan aki. Diferente proyekto a ser konsiderá komo nesesario den e último dianan, entre otro tur e negosiashonnan ku Hulanda, tur e kosnan ku a ser hasí pa mitigá un tiki e efekto di Covid 19, e aspekto laboral, e aspekto di sindikal, etsetera, etsetera. I nos ta kontentu di por ta awe den presensia di un organisashon ku a bin ta traha pa hopi aña, semper den un low profile, tin hopi kos di seda ku no ta bin den publisidat, pero den e ultimo temponan nos a sinti e nòmber di seda resoná den algun di e trayektonan aki ku a ser inisiá i ta p'esei awe nos a kombersá ku señora Liz Sanchez pa nos wak te na unda nos nos por ferwagt resultado di tur loke seda huntu ku otro organisashonnan sosial ta kanando. Señora Mirta, bon nochi, bon bini, danki pa ta huntu ku nos awe. Un plaser. Danki pa e invitashon i televidentenan semper mi tei pa mi duna informashon. Mi ta hasié ku muchu gustu pa bosan por haña mas informashon no solamente di seda su trabou pero di loke ku nos ta pensa ku ta pasando positivamente den nos komunidat. Ya. Señora Mirta, laga nos kuminsá ku e parti di di ba nos laga nos ban un tiki den tempu i ban na e temporada di di lockdown. Pasobra e trabou di seda, manera mi a bisa, no ta tur kos ta bai ni por bai den publisidat. Entre otro e trabounan ku tin di aber ku famia, e trabounan ku tin di aber ku ku apliká medidanan pa remediá situashonnan ku ta surgi entre otro di e motibu di Covid i su medidanan, e lockdown etcetera etcetera. Kon seda a kuantifiká e daño ku a ser hasí den nos komunidat na e núkleo familiar, na e famia, na e pareha? Ora ku nos ta papia di daño nos no ta extendé un responsabilidad ni un culpabilidad riba niun hende, riba niun instancia, sino e daño cu lamentablemente nos mester conté como un realidad rond mundo, pero cu nos mester haci damage control riba dje. Sí. Laga mi bisa asina aki, ora cu e lockdown a bini, nos tabata sa cu esaki lo trece problema den senonan familiar y hopi hende cuminsa grita, sí, ta bay bini hopi violencia, pasobra E homber ku e muhé no ta kustumbrá ku otro na kas, etsetera, etsetera. Dus nos a prepará pa ora ku nos haña siñalnan ku mester di ayudo, nos tabata tin hendenan prepará ku tabata tin e e laga mi bisa esaki aki, e papel pa por a sali riba kaya pa por a bishitá. Anto semper nos a hasi asina aki ku nos a pone un hende muhé i un hende homber bai pa hasi e bishita. Anto e manera ei tabata e manera ku nos di seda a traha i kiko nos a mira ku den e situashon di lockdown aki no ta asina ku ta e pareha kier a hasi denunsia, e tabata ke yudansa. Anto hasi denunsia lamentabelmente ta nifiká ku hopi bia ora hasi denunsia Anto ta ku e hòmber ta ser'é. Anto nos a ripará ku e hende muhé no tabata kier hasi denunsia pasobra ni e ni su yunan no ta ke pa nan ta tin un tata será un par di dia pasobra ta tin violensha òf dalmentu na kas. Nan tabata ke yudansa den kombersashon, yudansa den pone un di nan por ta un temporada na un otro kaminda. Anto kombersashonnan den sírkulo. Mi tin ku bisa ku nos a eksperensiá esei hopi positivo i mi ta kontentu ku nos tabata tin hendenan den nos tim di dosente i trahadónan sosial ku mi por a indiká pa hasi e trabou aki. Mi sa ku hopi di e famianan aki tabata kontentu tambe ku den e temporada ei nos a traha un par di programa pa famia ku tabata den un sistema di duna informashon pero tambe un manera un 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 nan mi bisa esaki un kontesta un un sistema pa nan por a reakshoná i bisa nos kiko nan tabata mira tabata pasa den nan famia. Anto esei tabata tin su resultado ku despues nos por a duna sertifikado na e famia ku a manda mas tantu potrèt, ku a manda mas tantu siñal riba app, awe mi a kushiná ku papa, awe mi tata traha e sòpi di djadumingu, mi mama ta traha na kas na kòmpiuter, anto ta dushi ku nos tabata tin nos mama henter siman na kas, awe nos a planta un par di simia huntu, ke men e famia ku mas a duna Feedback. Feedback i anunsia na nos kiko ta e kos positivo ku tabata pasando. E famia ei haña un sertifikado i tambe un otro famia tambe, un mama ku tabata mama soltera tambe a haña un sertifikado. So e tambe a splika kiko el a bai hasi den e temporada ei ku su yunan. Ke ben e e periodo di lockdown pa nos tabata un periodo ku nos mes a sinta pensa mesora kiko por hasi. Nos a traha kuater programa di televishon. Den e kuater programanan tabata duna tip pero tabata pidi feedback. E proyekto a bai fantasticamente bon, masha positivo. Despues ku no ta tin lockdown mas, ku nos a habri na seda naturalmente Nos a sòru pa nos tabata tin hand sanitizer tur kaminda. Si bo drenta di porta dilanti òf di porta di banda, ki ora bo yega bo tin ku limpia bo man. Nos tabata sòru pa nos tabata bon protehá, ku ta tin distansha i nos trahadónan sosial por a kuminsá traha atrobe. Kiko nos a ripará? Otro kos positivo atrobe. Miéntras ku ántes ta hopi hende muhé tabata bin ku nan dolónan, nos a ripará ku den e temporada despues di lockdown, masha hopi hende hòmber a haña e kaminda pa seda. Nos a keda hopi kontentu ku esaki, pasobra e hende hòmber tabata duna di konosé ku e tambe ta tin su problemanan, anto e tambe tabata ke yudansa den esaki. Atrobe mi ta bolbe ripití. Ku mi ta masha gradisido na e tipo di hendenan dediká ku nos tin ta traha. E hendenan ku ta hasi restorative practices a tuma esaki na serio i sinta den sírkulo ku famianan. Mi mes tambe sinta ku diferente famia ora nan a pidi pidi mi pa ta seka. E kos aki a bai sumamente bon. Hopi positivo di a mira nos trahadornan soshalnan i nos trainernan, nos fasilitadornan ku por a sinta den sírkulo familiar Sea ku un famia òf ku mas miembro di otro famianan tambe a seka pa nos por a hasi sírkulonan restorativo pa e hende ku su doló. Señora Mirta, Covid 19 den den ya den diferente sentido hopi hende ta mira ele komo algo ku nos mester saka algo positivo fo'i dje. Kiko nos por saka positivo fo'i Covid 19? Den e kaso aki pa e núkleo di famia. Bon, pa e núkleo di famia e cosa mas positivo ku nos por saka den PG ta ku na un dado momento nos no ta biba mas banda di otro, pero nos ta biba ku otro. Antes famianan tabata biba ku otro, ounke hopi bia muchanan ta pafó, pafó di kas. Awor aki nos a haña nos den un obligashon di ta paden di kas. I e loke ku nos por saka for dje ta siña konosé bo partner i siña konosé bo yunan mas mihó. Loke ku nos a ripará tabata ta ku hendenan ku tabata tin 12 aña kasá, tur dos tabata traha, por ehèmpel, nunka e hende muhé no a kushiná. E hende muhé tabata buska kuminda serka sea su mama òf serka su suegra, anto atardi e kuminda ta bin kas, nan ta kome. E muchanan ta bai opvang, so nan ta chikitu. Anto atardi ta kome kuminda di esun oma òf e otro oma òf ta kumpra kuminda ku ta wòrdu bestèl un kaminda. Ma e kos ei masha positivo ku hopi hende muhé ku ta laga mi bisa produkto di e enseñansa ku nos tabata tin de laste tempu a mira ku tin kalidatnan ku nos no a krea. Ni na skol manera antes tabata tin skolnan ku tabata papia di huishoudschool, kaminda un mucha mester a siña sinta tras di un mashin, mester a siña zòm un paña, mester por a kushiná un kuminda básiko. Tur a kai afó. Anto ora ku e kai afó, e tin su rekupeshon den bida familiar, ku bo bai biba. Bai convivi cu otro ba casa, pero cu tin cierto habilidad. Si bo mama no tabata un mama prudente cu a siña tur su yunan, sea homber of muher, bo tin cu laba un paña, bo tin cu cue un zon, bo tin cu pega un boton, bo tin cu pone un wea aros na candela of bo mester por hala un funchi, anto nos ta sinta awe ku famianan ku en bèrdat tabata kome hopi riba kaya. Anto ami a haña ku esei pa mi e loke ku mi a eksperensiá mi a haña hopi positivo. Anto ku e hende muhénan a a bira konsiente di esei tambe, e hende hòmbernan tambe. Anto p'esei mi ta bisa mi ta hopi kontentu ku e parti aki di famia el a bini serka nos. Den esunnan ku nos a trata i e loke ta feedbacknan ku nos a haña, el a bin masha hopi dilanti ku e e covid a pone ku kosnan ku nos a laga bai den e komunidat aki pasobra nos no a para ketu den un planifikashon familiar i un planifikashon edukativo manera antes ku awor aki nos a bai deskubrí nan. Anto esei pa mi tabata un di e kosnan hopi positivo. Ya. Nos a tuma nota ku seda a rekopilá E experiencia acumula durante di e proceso aki y a traha tambe un serie di programa cu nos a mira algun caba na television cu yama Formacion e yabi e yabi p'e cambio no? Ki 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 cua ta e meta di e programanan aki? E meta di e programanan aki ta pa psicologonan cu nos a sinta na mesa cune despues di covid, pasobra esey tambe tabata un di e cosa cu nos a haci mesora. Nos a nos a pone reunion cu psicologonan sinta hunto, anto nos a combersa cu nan riba e lokenan cu nan a encontra den nan trabou, especialmente partinan mental cu nan a encontra den nan trabou. Anto partinan ku nan a enkontrá serka pashentenan ku a yega, sea ku ta mucha òf hende grandi. Anto di e kombersashon ei a sali kuater programa, anto e kuater programanan aki nos keda pasa na televishon pa e hendenan mira kombersashon ku psikólogonan den un komunidat kaminda laga nos bisa bo ta tende psikólogonan papia. Fácil, pasobra hopi bia nos trabou komo psikólogo òf ortopedagogo, bo trabou ta hopi privá, anto awor ke den general sí, pa motibu di covid nos por bisa kiko ta e síntomanan ku nos a mira i duna konseho shonnan purba di hasi tal i tal, pasobra e ta e yabi pa nos hasi kambio, ta e yabi di kambio pa famia. Awor nos ta e sentro ku ta traha hopi ku famia, anto Manera nos a hasi den lockdown, traha programanan ku bo por a duna feedback, nos a pensa ku awor ku nos por a traha kuater programa kaminda e psikólogonan ku nos a traha un sírkulo kuné, nan tambe lo por a trese dilanti. Anto mi tin ku bisa ku e sírkulo ku nos a traha ku e psikólogonan i tantu ku algun di nos trainernan tabata masha fruktífero pasobra e tabata un momento ku nan tambe por a aliviá nan mes. Anto ayera toevallig Un di nan a bel mi bisa mi su programa a pasa djasabra e no a mir'é pero e ta bai wak riba Seda TV pa e hañ'ele wak anto el a bisa mi mi no mi mes no a mir'é pero mi a haña asina bon feedback di dje. Esaki ta pone ku e hendenan a hasi ku ta ehersé e trabou aki den e komunidat aki ku tabata tin hopi preshon den temporada di covid ku nan no por a bishita hende na kas por ehèmpel pero ku anto hende no por a bin esei kanan pero ta Ku nan a hasi nan esfuerso ku kaminda tabata por, manera nos a hasi ta bai dos dos bai bishita hende, etcetera, etcetera. Foral hendenan psikiatriko ku tabata tin hopi problema, hendenan ku tabata nan so, ku tabata ta sinti nan nan so. Anto pa nan e tabata un momento di restorá nan mes ku e trabou i e strès den kua nan a pasa. E nan bo ta mira ku e kuchú ta ta kòrta di dos banda. Dor di e informashon di parti di nan eksperensia i e informashon ku nan ta duna na komunidat, e ta trese kambio pasobra e ta trese un restorashon pa nan, pero e ta trese un restorashon pa e hende ku ta skucha e tepnan i ku ta bai usa e tepnan pa un mihó bida familiar. Esei tabata e meta di e kuater programanan ei. Ok. E kuater programanan aki, señora Mirta a bisa nos ku nan ta na boso disposishon. Esnan ku a pasa i a medida ku nan lo sigui pasa, nan ta keda na boso disposishon riba YouTube tambe, kanal di Seda TV Kòrsou riba YouTube òf tambe e Facebook di Seda Kòrsou. Ke men esnan ku no a wak nan ainda tin oportunidat. Pero laga nos. Kompartí un pida chikito di algun di e programanan ku señora Mirta fasilita nos pa bosan tin un idea di e tipo di programanan aki. Ku orguyo Seda ta presentá Formashon, e yabi p'e kambio. Den e programa djawe, Impakto di Covid 19 den e seno di nos famia. Tata, te ki dia mi tin ku bisti e kos akí, tata? Chito, Ora nos ta na kas, nos por kit'é. Pero ora sali pafó, kòrda ku mester tuma tur e medidanan di prevenshon ku nos a mira na televishon. Hey, kòrda bai laba man! Ruben, Bo a tende bisiñanan ta pleita formal awor ei? Sí, Dushi. E kos ta no, tur e strès ku tenshon ku nos tin e dianan aki ta pone hende pèrdè pasenshi. E muchanan no por sali hunga, hende ta pèrdè trabou, tur hende ta bou di un strès no. Anto kiko nos tin ku hasi? Dushi, na promé lugá, siña ta tolerante. Komprondé otro i si no por ku e situashon, buska ayudo profeshonal. Ruben, Mi ta stima bo, sa. Covid 19, un fenómeno mundial ku ta afektá miónes di famia. Kòrsou no ta un eksepshon. Covid a bini un manera mi ta kere tòg hopi inesperá, pasobra bo ta mira hopi di e kosnan ei ta pasa afó, pero nunka bo ta spera ku e ta yega mundialmente, anto espesial aki na Kòrsou. Te kuminsá Kòrsou den añanan ku mi ta biba, no konosé un konsepto manera Covid aki nana. Anto esei por a trese kuné hopi kambio di famia, hopi insiguridat. Hopi hende no a pensa ku nan lo pèrdè nan salario ku nan a traha por ehèmpel 20 aña p'e. Hopi mucha por ehèmpel tambe a sufri bou di e asuntu di Covid aki pasobra nan no ta tin e medionan di internet por ehèmpel pa por a sigui les. Entonces el a el a afektá tur hende riba tur área di tereno di trabou. Anto tambe ya souiso tin aprovechá frente por ehèmpel e nan di cleaning si a ya ya nan bisa na holandes de ene zijn brood is de ander zijn dood. Dus nan si por a probechá di dje pero el a afektá nos na un manera ku mi ta kere ku nos no a spera. Anto nos ta den un economicamente no ta bayendo bon caba dus awor aki no ta bayendo awor aki ta bayendo pion style. Bon, esei ta algun di e programanan ku Seda ta pone na boso disposishon a traves di su kanal di YouTube, Seda TV Kòrsou, Seda TV Kòrsou i tambe riba Facebook, Seda Kòrsou. Pa asina bosnan por kompartí e programanan aki interesante. Bon, señora Mirta, tin un tópiko ku nos a mira resientemente. Despues nos ta bai papia un tiki di e parti di Nashonnan Uní ku mi ta konsiderá ku ta un espasio ku nos ta bai tuma un tiki mas largu. Pero mi ke pa nos kombersá un tiki di e komunikado ku nos a haña resientemente kaminda Refineria Refineria Isla tambe mester bin bèk pa pueblo. Kiko ta intenshon i kua ta e organisashonnan tras di e proyekto aki? Atrobe mi por bisa atrobe ku Covid a trese hende huntu. Trese hende huntu den e sentido ku Ora ku bo ta traha den un organisashon, den bo organisashon, bo tin kontakto ku un par di organisashon sosialnan mas ku bo ta traha diariamente kuné, ku bo tin kontakto diariamente kuné, kaminda bo san ta share informashon di kliente òf ta pasa kliente òf alumno di un pa otro. Pero na momento ku e nos tabata den e pandemia aki, bo tabata mira e parti positivo di gruponan sosial ku tabata aserká i sera ku otro. I e promé promé kos ku e grupo aki a hasi tabata ta ora ku nos a mira e asuntu di Che, ku despues a bira Oho, pero tabata Che na momento ku gruponan sosial a aserká mi den e laga mi bisa den e konteksto di Presidente di Konseho di Iglesianan i bisa ku nan lo ke mira un orashon nashonal pa nos por sali bon for di situashon aki. Ku Kòrsou lo por sali bon for di e situashon aki, no Kòrsou so, pero e otro islanan tambe ku tabata den e mesun bachi. Anto nos a tene na seda, nos a tene un orashon nashonal pa tur gruponan sosial. Esnan ku a esunnan ku a hasi petishon nan a partisipá aden, pero no solamente gruponan. Sosial, nos a pone tambe algun di e e e sindikato i hóbennan ku a partisipá den e protesta ku tabata tin bintikuater di yüni. Keben einan tabata tin ya kaba un intento di pone tur hende huntu. Despues di e binimentu huntu ei, di e orashon nashonal, tabata tin manera. Un movimiento di un plataforma di kada bia ku nos sinta huntu òf bini huntu mas grupo ku tabata aserká. Anto esei a kulminá den e petishon ku a sali pa Nashonnan Uní ora ku sindikatonan i gruponan sosial a firma huntu un petishon anto despues tambe haña Dieskuater parlamentario ku tambe a firma e petishon aki. Einan bo a mira tres di òktober un enkuentro riba e dia di emansipashon ei di masha hopi grupo pasobra riba nos kupel nos por tabata tin bintisinku pa trinta hende ku distansia di dos pero bo tabata mira ku representashon di gruponan tabata krese. Anto ora ku señor Caril Monte a duna splikashon di kiko e petishon aki ta enserá, ku anto kiko ta e historia tras di e petishon aki, ami a duna tambe un tiki historia di mi parti di for tempu ku mi tabata un teenager, mi tabata un maestro yong, ora ku doktor a muri dia diesnuebe 66, M'a duna mi testimonio di kiko na e momento mi papa a laga nos sinti, anto señora Suzy tambe a duna su presentashon di kiko e che tabata enserá i kiko tabata e kamindanan ku nos ta laga nos outodeterminashon bai pa motibu ku nos tin un nesesidat di plaka awor aki. E dia ei m'a ripará ku e plataforma di pueblo ei tabata hopi grandi. Despues di e firmanan ku a rekohé dia tres, tabata un djasabra, riba e djaluna ku tabata dia sinku ku seis tabatin di chènse hende pa hende por a bini na seda bin firma. Atrobe mi ta mustra bo kon nos kupel na seda tabata fasilitá organisashonnan sosial pa yega serka no. Si bo a mira kuantu hende a yega e mahintanan ei di ocho or pa un or pa firma, kuantu hende a hala un stul si un sinta ya un sinta ya, anto kuantu organisashon tabata kòmbersá ku otro na un manera masha ameno pero hopi konsiente i demokrátiko, mi ta bisa. Covid a okashoná tur esaki. Un momento di diálogo entre organisashonnan ku normaliter algun di nan ta bringa ta bringa otro. Awor aki tur hende tabata uní. Sea ku bo tabata un plataforma. di sklabitut, sea bo tabata un plataforma di sindikato, sea ku bo tabata un plataforma ku tin di haber di mucha, sea ku bo tabata un plataforma ku ta tin di haber ku barionan, tur tabata huntu. E kos aki pa mi tabata e punto di mas positivo ku mi a mira den Covid. Ya. Bon, ta un manera kisas di wak un dje partinan positivo ku e pandemia aki a trese kuné. Nos tin sigur masha hopi kos di menshoná, entre otro kreatividat ku a bin aserka, e e e manera di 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 entrepreneur ku a bin ku masha hopi tipo di negoshi chikitu ku tambe a lanta. I tur eseinan ta kosnan ku nos por wak tambe komo un parte positivo ku e temporada aki, e aña aki ku lamentablemente ya ta yegando na su fin i ku a no a laga kasi nada nos por bisa ku nos por selebrá. Mayoria di kos, afortunadamente Kòrsou ta un dje paisnan kaminda e e sifra di mortonan ta hopi abou, danki Dios, pero tin paisnan ku a pèrdè masha masha hopi hende. Sin embargo, nos fundeshi ekonómiko a ser afektá grandemente, e aspekto laboral, Masha hopi dificil pa hopi trahador ta pasando aden. Poco dia pasa musiconan a bin tambe bin protesta pa wak di ke manera por flexibilisa un tiki cierto medida pa e musiconan por hiba pan na cas. Pero nos ta mirando aki cu tin cosnan cu nos por evalua como aspectonan positivo cu tambe covid a trece cune. Laga nos cumpli cu permiso di señora Mirta cu algun mensahe di esnan cu ta haci nos programa posibel y djis nos ta continua cu mas. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e ultimo ayo i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met Tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes. WhatsApp Lopdemet na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Televidente mi nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisacion cu pa mas di 36 aña a sa di duna servicio cu profesionalismo y respet y awo a introduci su sistema nuevo, su drive-thru, e manera mas safe y confortabel pa esun cu mester asisti pa asina yama ayo na nos sernan keri. E medidanan di Covid 19 a estipula un cantidad di restriccionnan cu cual El Señorial a sa di facilita e sistema di tuma despedida di nos difunto. Ta p'esey nos ta invita bo tuma contacto cu nos oficina y wak cuanto cos nos por haci pa bo cu e miho sistema y cu e miho prijs. Na nomber tambe di Bon Prijs Appliances, aya na Weto number seis. Ato nos a trobe na bon prijs na Weto seis. Awe mi kere kombersá algo di nos mixer ku rice cooker. Ta konan ku nan ta usando hopi awor aki. Pasobra kòrda bon tur hende tin ku keda kas, nan tur ta kuminsá traha nan mes bolo ku nan mes kukinan ku tur sort di kos. Nos tin mixernan hopi heavy duty. Nos tin manera esaki mes ta unu di kuatshen watt. Bo ta haña akinan di Oster tambe ku tene markanan hopi renobrá. I naturalmente nos tin e KitchenAid tambe. Ku ta hopi hefi tambe, spesial p'e nan ku gusta traha nan bolo ku nan kosnan, nan ta wèlkòm aki nan. Nos tin tur tur e tiponan hefi tambe. Aki banda nan nos tin un selekshon di mas grandi mi ta kere na Kòrsou di rice cooker. Nos tin di grandi grandi bai te mare e chikitonan pon e hendenan ku ta soltero, por esaki ta nèt pa un soltero, tin dos cup di aros p'e hasi. Tin nan tambe bo ta haña nan ku steamer, ke men bo ta haña e ta rice cooker i steamer. Ken bo por steam bo berduranan ku ta algu masha na moda awor aki, bo ta pone bo karni, bo galiña, kiko bo ke bo ta steam. Esaki ta unu ku nos tin un special ganga riba dje, bo ta haña awor pa 45 florin. Esei ta un hopi nice tambe. I for de rest bo mester mira nos tin tur e markanan mas konosí. Nos tin Oster, nos tin Black and Decker, nos tin e kolornan na moda awor ku ta kolor shinishi, Black and Decker kolor shinishi, kòrá e kolor shinishi lombrá. Tur tur tipo di rice cooker bo ta haña aki na bon preis. Laga nos bisa te un otro bes na bon preis na Weto seis. Na nomber di Bon Bini Supermarket, caminda nos ta warda bo den nos ambiente dushi cu un sistema di atende bo manera bo ta sinti bo na cas. Nos tin como primordial tarea duna bo un servicio cozy, un servicio di cas, un servicio excelente. Esey ta nos esfuerzo di mas grandi pa bo sinti bo bon ora bo ta haci bo compras na Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo cas, sigur sigur. Y na nomber di Lab de Met, Dunando e servisio di semper ku e palabra ku semper nos ta buta énfasis riba dje ku ta konfiabilidat. Ademas di konfiabilidat nos a hasi e servisio mas fleksibel i pa tal motibu nos ta pone na bo disposishon kualke di nos medionan di komunikashon via WhatsApp, via telefon, via email pa asina duna bo servisio te den bo kas, Labdemed Laboratorio de Médicos. I na nòmber tambe di Tram Imaging, dunando koló i kalidat na bo trabounan di impreshon 45 aña sirbiendo pueblo di Kòrsou. Shownan nos ta bèk ku mas di nos kombersashon ku señora Mirta Litsenche i nos ta papiando di algun aspekto krusial ku nos komunidat Ta den den momentonan aki y caminda tin diferente organisacion social ta tumando parti activo den e busqueda di solucion pa algun di e situacionnan. Sin duda cu tin un organisacion mundial cu ta respalda hopi dje iniciativanan aki cu ta Nacionnan Uní. Nacionnan Uní no solamente ta e organisacion na cual Corsou ta apelando den momentonan aki pa aplica algun articulo di su Carta Magna di tal manera ku nos por haña e toolsnan pa nos por buska un derechi ku sigur sigur Kòrsou tin ankrá komo pais demokrátiko. Señora Mirta, primeramente ki Nashonnan Uní ta nifiká pa Kòrsou i di ki manera na e momentonan aki ta 75 aña ku Nashonnan Uní a kumpli i práktikamente na Kòrsou no a sosodé masha kos pa konmemorá esei? Wak, nos a nos a tene un un esei tabata un eksperensia masha bunita pa mi pa tene un zoom meeting kaminda den sala nos tabata tin diesinku hende ku distansia di dos meter i hendenan ku por a registrá pa e meeting aki e diálogo aki laga mi bisa asina òf masterclass manera ku komo ke yam'el nos tabata tin sinkuenta 63 hende ku a zoom i partisipá na ne. Tabata un eksperensia hopi, hopi bunita, hopi nobo. Anto einan nos a para ketu na e nifikashon di 75 aña Nashonnan Uní ku a ku ta un organisashon di paisnan ku a nase despues di Guera Mundial. Na aña 49 Nos a mira ku presidente di Merka i presidente di Bretania, Inglatera, i nan a pone kabesnan huntu ku paisnan manera Fransia etsetera pa a lanta un plataforma di paisnan pa para pa e Karta Magno ku ta e derechonan universal ku ta e 30 derechonan pa pais i pa hende. Anto e nifikashon pa nos na Kòrsou Hopi bia no ta drenta te den bario, e ta drenta te den kas di famia. Pero ora ku un kos toka na bo porta, anto bo ripará ku tin un kaminda ku bo a hasi sea un fayo, manera ora ku nos a firma statuto na 54, anto ku despues nos a bisa, Bo sa kiko? Kita nos nomber for di e lista di paisnan kolonisá. Por ta nos no a para ketu ni nos pueblonan a komprondé kiko esei lo a nifiká pa e raportahe ku e e pais kolonisadó tin pa ku Nashonnan Uní. Nashonnan Uní tin diferente komishonnan, anto un di e komishonnan ta e komishon di dekolonisashon. Si bo tabata tin un pais ku bo tabata kolonisá, na momento ku e drenta un Nan bisa e areglo di statuut. Anto bo mester keda duna un rapòrt kon e proseso di dekolonisashon ta bai te na momentu ku e hendenan a haña e sintimentu ku nan mes ta determiná nan gobernashon, nan mes ta determiná kon nan pais ta bai. E ora ei dor di a kita nos nòmber for di e lista ei, e artíkulo 73 no tabata konta mas pa Hulanda duna raportahe na Nashonnan Uní. Awor, Hulanda ta hopi, ta un pais ku a bira hopi riku, pasobra e ta tin hopi pais kolonisá, anto e dor di sèn e tin poder den Nashonnan Uní. Pero e mes tantu poder ku e tin komo e pais ka kolonisá nos, mes poder nos tin dor ku nos statuto ta einan. E tempu ei e minister president di e tempu ei ku no tabata doktor a bai bai kita nos nòmber, anto awor aki nos por pidi bèk pa pone nos nos pais riba e lista pa pone ku Hulanda por raportá kon nan ta fasilitando e proseso di dekolonisashon serka nos. Mi ta mira ku hopi hende no ta komprondé esaki i asta tin hende ka kuestioná e koi loko di bai manda karta na Nashonnan Uní. E ta un stap masha masha grandi den nos historia. E ta un stap grandi, uno, pa trabou ku hende muhénan semper a hasi, for di tempu promé ku Statüt, for di tempu promé ku tabata tin derecho di vota pa hende muhé. E trabou di hende muhé tabata un un trabou di kana kas pa kas i hasi e trabou aki. Pa ku Statüt mesun kos, ora ku dòktor tabata traha Riba Statut, hende muhénan tabata kana kas pa kas pa splika kiko esaki ta nifiká di bai over di un sistema kolonial pa un sistema kaminda bo tin bo mes gobernashon. Ke men, e e e echo ku na e momento aki nos ta sinti ku e karta aki mester a bai, ta un momento históriko pa ku hende muhé, pero tambe un momento históriko Den nos politica. Anto si tin hende cu no ta comprende ainda, ami si ta comprende dicon nan ta comprende. Pasobra nos no a duna suficiente informacion nunca. Nos no a pone den nos curiculo di scol nunca splicacion pa nos muchanan a lanta cu saber di kico ta derechonan civil y kico ta derechonan democratico den un pais. Nos a keda na rand, superficie, di hiba campaña pa politica, hiba campaña pa partido, anto si e satisface mi cu cos of no, mi ta vota p'e pasobra mi ta favorece tal color, anto ey a caba. Anto despues di tal color mi a keda keto. Anto lokenan cu ta pasa, ya, cuanto di nos ta scucha e reunionnan públiko ku awendia asta bo ta bisa i bal la pena mi sinta skucha ora mi tende hende ta bringa ku otro, ta kulmiá otro, e ta hopi doló. Anto p'esei e ta bal la pena ku awor aki muhénan, mayoria di organisashonnan a lanta kabes i mi ta kontentu ku esei, pero no ta muhénan so, pasobra nos ta tin hendenan balente di sindikatonan ku a para. i a kuminsá ku e inisiativo aki i ku i ku a para fuerte. Na momento ku nan ku nan mes no por yega na komprondé otro, e akto aki a pone sindikatonan enkontrá otro bèk, gruponan sosial enkontrá otro bèk, bini huntu. Anto mi a mira ku e promé masterclass, e Zoom meeting riba 75 aña Nashonnan Uní a trese nos huntu atrobe pa komprondé kiko Nashonnan Uní ta nifiká i ta nifiká pa tur pais i pa nos sigur tambe. Ya. Señora Mirta, kiko nos por ferwagt despues ku e karta aki a bai Nashonnan Uní? Ki ki ta un rapòrt mester sali bèk òf un sugerensia òf un diktamen? Kiko kiko nos por ferwagt? Wak, E manera ku Nashonnan Uní ta traha den komishonnan, mi ta suponé, E siman ku nos a manda e karta tabata reunion di un di e komishonnan ei i nan ta tuma bo karta, nan ta manda bisa ku nan a risibié i ku nan ta tuma paso i hopi bia nan tin mishonnan ku ta bini eur den Karibe, nan tin sierto fechanan, mi no sa ku awor aki e kos di covid aki por a kambia fechanan di bini huntu den Karibe, pero nan ta bini den Karibe kaminda dekolonisashon, proseso di dekolonisashon laga nos bisa den e background di Merka aki kaminda kolonisadornan a trese nan sistema, nan idioma, nan kultura enzovoorts den e área aki ta e mission teams ta bini huntu i mi ta spera ku ora e mission teams ta bini huntu banda otro aña nan lo bishita Kòrsou. Anto ora ku nan bishita Kòrsou nan lo buska hende ku a firma e lista ei pa nan kòmbersá kuné i nan lo papia ku nan ku gobièrnunan etsetera etsetera i nan lo traha nan raportahe i nan lo duna feedback na e e komishon di dekolonisashon pa mira ku nan ta honra e petishonnan ku a bai den e karta ei. Ya. Kisas hopi di nos televidentenan no tin e klaridat di kiko nos ta bai avansá, kon nos por kana bai dilanti òf kiko no por ta nos konkista despues di e trayekto ku e karta aki su meta ta. Den ke manera nos por mira tradusí e petishon ku ta bai ku a bai den e karta aki, señora Mirta? Kiko ta bai sosodé? E investigashon ei lo mester wòrdu revisá. Anto mi ta kere ku den reunionnan ku paisnan, Hulanda tambe lo wòrdu yamá na mesa i kòmbersá i mi ta kere ku ora ku nos pidi un instansha asina pa wak kiko ta sosodé, nan lo bai mira kiko tabata e motibu pasobra kiko tabata e mecha pa e karta aki. Mecha di e karta aki tabata ta e medidanan ku Hulanda kier a tuma bou di e dicho ku nos no por a kumpli ku nos outonomia. Anto na momento si bo bisa e ora i mi ta pone un rudia riba bo garganta pasobra bo no a kumpli, anto ami ta tuma over. Nashonnan Uní por bisa bo no, einan a bai muchu leu. Ei bo tin ku bai bèk. Anto nos ta mará tambe, fin dies dies dies, nos ta mará na sinku lei di konsenso. Sinku lei di konsensonan aki no a fungi na nos bienestar. Laga nos ta eerlijk. Ta Hulanda ta disidí riba Banko Sentral. Ta Hulanda ta disidí riba nos Ministerio Públiko, polis, ke men tin hopi kos ku a keda den man di Hulanda. I despues di dies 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 ora ku nos evaluá bèk nos outodeterminashon ta baso e boba. Pasobra Covid a bini aden, anto awor ta bisa nos, boso no a cumpli. Boso mesun por a carga boso autonomia. Anto ta cua camino nos ta bay bek e ora ey? Correcto, correcto. Ki señora Mirta, si. Wak, wak Sint Eustatius no a scoge pa autonimo den Reino. Sint Eustatius a scoge pa ta un, un gemeente di Hulanda. Pero awor aki ta un administracion Hulandes. Ta goberná e pais. Awor aki e partidonan a bai elekshon, Van Putten no por a gana. Ta di spera i wak kiko ta bai sosodé awor. E pueblo skohe, anto? Esei tabata kasualmente e pregunta ku mi kier a hasi, señora Mirta. Kiko e mensahe ku pueblo di Estacia a duna Hulanda? Pasobra e elekshon tabata sin duda e resultado di un proseso ku a konta ku ku e gobernashon interino ku nan a pone, señor Franco ku despues a ser sustitui etcetera, i awor aki e pueblo a papia. Kiko esei ta nifiká pa nos, pa nos, pa tur nos sintimento den tur nos islanan? Mi no sa ku Hendenan ta para ketu tin bia riba loke ta pasa riba otro islanan. Bo sa no, German tin bia ta duel mi ku nos ta asina isleño. Pero si bo para bon ketu loke ku ta sosodiendo na Sint Eustatius awor aki, kaminda e pueblo papia i ban wak kiko Hulanda ta bai hasi. Pasobra ken tin pa korigié? Ken tin pa bis'é bo ta robes? No hende. Korekto. Nos a den e man di e kolonisador, e ex kolonisador, anto e ta hasi e desasi. Anto tin hende ta bisa bo, ya, pero nos ta buska hopi bia e fout di tira falta riba nos mes. E kos ei ta un di e mentalidatnan kultural kaminda nos a keda hala otro bou for di tempu di sklabitut. Nunka nos ta keda sin bisa e hende ta bo mes fout. Semper ta bo mes fout. Ta bo no hasié bo. Pasobra unda nos a siña? Nos a siña di nos kolonisador. Het is je eigen fout. Ja? Ta p'esei hopi biaha shonnan hopi di e kosnan ku nos ta pasa tur dia tin di aber ku nos historia i lamentablemente e konosimento di nos historia muy especialmente di nos generashonnan mas mas hoben no t'ei. Ke men nos tin ku, i esei ta algu ku semper nos ta papia, ku nos tin ku revisá den nos sistema di enseñansa e e aspekto di historia ku ta sumamente importante pa nos generashonnan aktual por kana manera mester ta. Anto e historia kaminda nos a traha un banner ku ta kologá na seda fe dos aña pasá, kaminda nos a papia di e manera pa yega na un sosiedat na pas. Esei ta nifiká ku nos no mester keda pará den e raisnan i e dolónan. Nos mester sali wak kua ta e e stamp fuerte ku nos tin komo un pueblo ku ta kreativo, ku ta sensible, ku ta fleksibel tambe den hopi kos. Anto ei nos ta. Pasobra ei nos por bai traha riba e takinan di reforma di famia, struktura, politika. Anto ei nos ta pará. Anto mi ta kere ku e loke ku nos a traha e tempu ei dos aña pasá ku antropólogonan i trahadónan sosial huntu ku SG i SOW e tempu ei, e banner ei i e lokenan ku nos a deskribí ei ta sumamente importante pa tur loke ku nos komo seda ta plania, pero no solamente nos so. Awor ki mas ku nunka ku nos por plania ku henter e plataforma awor aki ku a tuma nota di esaki. Ora ku nos selebrá 75 aña di Statüt ku un sírkulo restorativo grandi ku tur organisashonnan di pais, anto nos para ketu na e palu aki, e palu ku tur e raisnan for di nos deskubrimentu te 30 di mei i despues e delaster demostrashon chikitu aki, etsetera. Anto nos wak e, ora ku nos mira henter e plataforma ku tabata tei presente uni i bisa shonnan, nos tin awor aki un problema komun, ban sali pafó pa e problema komun ei. Anto ora bo ta bai haña ku den e asuntu di Isla NV aki nos ta bira konsiente ku shonnan E loke ta patrimonio no, mira pa nos keda kuné si ora ku nos ta buska un partner stratégiko. No ta asina ku mi ta buska un partner stratégiko awor aki pa e parti material, anto mi ta bende mi alma mes ku diabel. Korekto. Esei tabata e sentido di e komunikado ku a sali. Pasobra hendenan ku tabata ta den e promé komishonnan pa. Pa negoshá ku partnernan stratégiko, nos nos laga nos bisa asina aki, bo no ta mira nan den picture mas, anto bo no ta tende kiko RDK ta bezig kuné, no tin un un transparensia den e diesun partnernan ku ta ei, ku si nan tin e sentimentu sosial pa ku e pueblo aki, manera nos a mira e ta pará den e komunikado tambe, tempu ku PDVSA tabata esun ku tabata finansiá hopi kos di skol, hopi kos di misa, hopi kosnan kultural, hopi kos di artístiko, pasobra historia ta marka esei. Historia a marka Sint Thomas College ku Brion, ku Piar, ku tur hendenan aki ku di akinan a sali bai liberá. Anto e historia ei ta pone pa un grupo sosial ku bini bin manehá nos isla ta kompletamente un otro grupo ku mi por haña un grupo ku tin plaka pero ku no sa nada di mi historia i no tin niun vehíkulo ku mi historia. Esei tabata e rais di e komunikado ku a sali ei. Pasobra si tin terenonan awor aki ku nos ke bende ku hulandes òf ku otro hende, nos mester wak promé kua di nan por sirbi nos. Ya, i e e plantashonnan ku no ku t'ei, nan ta nos propiedat, ku bo no ta bende nan. Anto ku bo ta sòru pa e pueblo ki keda ku su propiedatnan a base di kua e por sigui kana. Ya, anto si ta si ta si ta si ta si ta si ta bai isla ta bai, anto ta Green Town ta bini, mesun kos. E hendenan ku ta bai hasi Green Town i eksplotá mester sòru pa nos patrimonio keda di nos, ku ta nos hendenan ta gana plaka riba dje i ta nos hendenan por sigui desaroyá i no keda para. Anto pa pueblo esaki ta nifiká hopi. Anhelá, mi ta anhelá ku e lokenan ku mi ta splika bo aki German por lanta hopi hende mas fi soño, pasobra loke ku ami a mira a lanta fi soño den e sírkulo restorativo, e plataforma aki di gruponan soshal, el a pone mi hopi kontentu, pero el a spanta mi un tiki sí, pasobra mi no a ferwagt ku Covid por hasi e kos positivo aki pa Kòrsou. Ya, ya, ya. Wèl, importante ta, Shonan, ku e por sirbi komo un ehèmpel pa nos tur para ketu i bai bai pensa un tiki mas, konsientisá un tiki mas riba e balornan ku nos mester tin presente komo siudadano di e pais aki. Nos responsabilidat di lucha pa nos identidat, nos responsabilidat pa halsa nos patriotismo, nos responsabilidat pa defendé i i i i traha pa desaroyo di nos idioma i muy especialmente e conocimento di nos historia cu ta vital pa nos por pensa riba futuro. Señora Mirta, mi kier agradeci inmensamente e participacion den nos programa. Danki pa ricibi nos y nos team pa nos por a realisa e programa aki sumamente interesante y cual mi ta bisa mi ta sinti mi realmente orguyoso di tur e iniciativanan cu ta pasa dor di seda bay den comunidad pasobra masha hopi cosnan ta realisa. Manera nan ta bisa kuchi kuchi sin muchu sin muchu publisidat, pero ta masha hopi kos seda ta hasi dia pa dia, di lokual nos mester ta orguyoso ku tin fundashonnan di e tantísimo ku tin den nos komunidat ku ta ehersé e tareanan ku seda ta realisá. Un bia mas danki señora Mirta pa e presensia. Loke ku bo ta bisa einan, nos ta fasilitá awor aki un plataforma di organisashonnan ku tur por yega I tur ku hasi uso di e loke nos tin einan, esei mi ta orguyoso di dje. No loke ku nos mes, nos bestuur i nos community of practice, nos voluntarionan por hasi, pero e loke ku nos por fasilitá pa otronan yega na seda, sea ku ta bou di su kupel òf ta den su sala òf ta den Zoom, i hasi komo organisashonnan soshal. So esaki ta fundeshi di un komunidat. Anto nos ta bayendo un elekshon awor ku kuminsá kuantu partido, 22 partido, pero kòrda bon ku ta e pueblo aki, e plataforma aki ta esun ku mester dirigí henter e proseso. Korekto, korekto. Kòrda ku nos ta bai empoderá un grupo di hende pa guia e destino di nos pais. Nos mester selektá realmente a base di eksperiensia esun mas indiká pa hiba e tarea ei padilanti. Shonnan danki pa boso sintonia tambe i te na nos próksimo programa pa nos bisa otro. Bon nochi Kòrsou!